beautiful people. Hello, beautiful people. This is Mario, and this is me. And I came unprepared, and I'm on my go-to, which is terrible at night. But let's see. They're having a moon party, and a lot of bikes and cars have shown up. So let's see if we can see some of this stuff. Okay? Join me. Shall you? That's pretty cool. Green with red interior. That's an interesting color combination. Huh? Hey, look at all these bikes, man. Here's a 240, 280, cannot tell from the back. And, man, this thing is beautiful. Another beautiful little bug. Can you drive this in Thailand? Can you? This thing is smooth. What a beauty. What a beauty. My friend had one of these. Oh, this is, here we go. A little ambulance. Nice. Buick. Yes. Chevy truck. Oh, it's a 3100. Holy crap. Beauty. Drag bike. Badass, man. ถ่ายรูปหมู่ครับเชิญครับถ่ายรูปหมู่ทุกคนครับที่เป็นมาครับพี่แดงเชิญครับผม take a picture take a picture all you guys got the trophy อินเตอร์นะแมนเบย์ดีมากนะครับผมก็เชื่อไปถ่ายด้วยรู้จักไหมขอบคุณท่านคนเดียวStop!
ถ้าคุณคิดว่าวงดนตรีวงนี้แม่งแสนสูงทะลวงไส้ไปถึงในตับของคุณนะกับบางที่ไม่ได้ยกและไม่ได้ชกจากหัวใจนั่นคือเนื้อเยื่อของ Melody of Life ตบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมว่าพวกมูนอายพระจันทร์กำลังหมายจันทร์ไว้คนไทยโอเค Look at that bad boy right there. Just gorgeous. What a gorgeous bird. Camaro, fucking awesome. And look at that color. Look at that.